donc on suno nyabara o sunon to nyani kharfol man fe parce que kebe gnya o waxini ko bali am sere su kumpa donc on a lire les qui c'est vital parce que kebe ga sonin kara odalla ko ke nyanci gogo ton taxay fo sire gana ni on titinon tay fo sire fe hadu wori kebe ga falle sere gana cintu koma ko sonin kara Allah ikalla dabate o beni sugaire o suga no ko sona dudo kita ko tala kital donc c'est normal que soro kunam bogere parce que do waxini nyakiri ido fabeni kere o do gida nyuguri kere à cause de man n'importe sere comme à cause de man n'importe sere comme donc comment ko ke igana khari mali gambana ko sukari inari Sénégal inari Gambie inari Mauritanie on taxi lel kat comment ko ke on taxi lel kat parce que faut sere fait sere be ga dumu lant dunya no comme sere be ga dumu lant du considérer no comme sere be ga lay mu lant du considérer comme Allah ndo to gam xem prandango kama donc c'est tout à fait normal on a lire mais contentement kebe go maka aro sondo mo ko toxe kebe go on a li bugu braay ko on a ko soronda ce qui s'est passé c'est horrible on l'a tout courni ke kam mor ki ko nanti comment ko nyan sorin kara muna fexni ko comment continuo sere sugati ni comment continuo hypocrisie yana Allah kan dambeli nyana donc on a qaw baka on a ko soronda kebe ga duna nanti c'est pas normal c'est comme faire sere be ga comme mula nasre ta na yonkiri o meñi ngera ngar wor kebe sugariere o sumgir nokbane c'est parce que kebe ganya anyo soa o khagandi nyonga o khagandi nyino papa mun tak place ke ini kemme a deber noy donc c'est juste normal on a mbugu barake na ko ngida nanti on tak nyane sere comme ina continue ina kerindi ken to ko iladin falle voilà une question que moko est-ce que nga yo ndi chere nyan domene Allah nyo comme assalamu alaikum orima nangera kumpante seresu so ni ke gananga bawni oyto kebege bogo maka malinga ayaga ne janjume kebege xewnonga ewa anoko kebege keri o faba ne o kawan kiranye xel seresu xamma gajaga ma kingi ma hayre ma gidma donc ke kundu acha am potanta ntartini sonin kalle men tin musulme ga dingira swa asuna potanta bakonari ona koye nant kebe ganya amali ngoda amadroma ano toxi o duwa ngo fabani kuda do xono kube ni daga yalla la gani nema allanti fitna allanti khafitli fal hakke combat be go xama xal tunantu combat nake anyame nga lenki fe kiant siki ganya men igana haro sukariya o goton tax kebe on taxi len kat kenga serebe ga mulina mugu an mukwa antumul nga mukwa an mukwa banu fini an ranta dungene ya kebe soronga ye ganni odi na odo fa munante bidan dunka ko nyani musulma ko fe kianti go bara ndo akhi ngo dome abul moy gagnado hagal te xibare ko xa ko ñu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hado mangé mbokarando alhamdulillah rabbil alamin ora latti gor mama akhal gambana ko alhamdulillah ora latti gor mama lenki kebe godo to oyitu o fabe ni ado mani gaccembala non gambana rumu gaccembala non gambana rumu na latti gona mama lenki muntaka jarso o faba muntaka jarso yimuna tini ker kota bane Kenya do girndi lenki norti yeri ti gambana ko kama ti silama ko kama o sigiri Allah horo nyaawtu hora ko mudi sere ay o giri Allah horo nyaawtu hora mudi sere ling nga xini sikki mangé mbokoro manali gene ling ko wona ngere Mamadou Haja torore wiya san torore lenki ko da no a xini curme wari kenal la tigé mbokoro kebe gari igoro ker komo ha anga ngulen ker mo gobe kenyan cigi o ya ganyin ko ni ko yalla Allah angati ijarno danga o yalla nyaga na Allah gona demat munyi adu sebere me gambanero mu mali murteni horno kitin kilme wan saxim pabe gambi wan saxim pabe ku ben lap ndo ku ben gidi bateng sere su yego gantanda na nga ama anga khife o honno nyani lenki o honno nyani kumenen ananda sere jagati kanga
naraga na kari to tongu mbate Allah fo no tonguwa duna sigi tongunya gel tongunya hana men sugay way men ben gere o ko fiyede me lenki khani mba no tira ro kape aro ya kanjen ku ben go ya ko Allah an kati sura na Allah gani sura danga ora fini kina Allah khabi kama abir bere nan ciare mu de nan khoro mu dari khana diga mu ku terenga te deju khana diga mu ku terenga tenkuye oral latti gor mama Allah gano ko falante ku dayma bere